Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. E pueblo di Kòrsou, un felis anochi. Un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas, outo òf seno di trabou. Kaminda awe un bia mas un programa speshalmente prepará pa boso ku akontesimentonan di e último dianan aki rondó di polítika na Kòrsou. I promé ku nos drenta den e tema, e puntonan di kontakto pa ku nos programa, Sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho e number kaminda bo por manda WhatsApp. Mi ta bolbe ripití, 5 18 24 58. WhatsApp, bo ta manda nan via di e number ei. Bo ta agregá nos i obviamente nos ta korespondé atraves di e number ei ku WhatsApp. Nos BB pin di MFK 265 FB 17B. Mi ta ripití, 265 FB 17B. Nos tin tambe nos adrès elektróniko info@mfk.an. Ripití, info@mfk.an. Manera bo sa, nos programa no solamente atraves di e frekuensia di Radio Mas, pero tambe atraves di nos kanal di MFK. Bo ta bai na ustream.tv/channel/Schottegerrit. Ta bolbe ripití, ustream.tv/channel/Schottegerrit. Òf bo ta bai na nos kuentanan di Facebook, facebook.com/Schottegerrit òf facebook.com/Movementu Futuro Kòrsou pegá na otro i ora bo klek riba e òf ora bo drenta den e páginanan aki di Facebook i bo klek riba e logo bèrdè ku ta bisa Live TV, bo ta klek riba nan i e kanal di MFK ta habri i bo por sigui e programa aki no solamente atraves di e frekuensia di radio FM, Radio Mas 99.7 FM, pero tambe bo por sigui e programa aki live for di studionan di Un Mihó Kòrsou ta posibel. Nos kuenta di Twitter, @Gerritschotte, ripití, nos kuenta di Twitter, @Gerritschotte i nos kuenta di Instagram, @ tambe, mesun kos, @Gerritschotte. Instagram, @Gerritschotte. E kuenta di Twitter, si bo sigui nos, outomátikamente bo ta haña nos tweetnan na momento ku nos upload kualke informashon. Esaki ta trese kuné ku abo ta un tweet, dokumentonan, videonan, portretnan, komunikadonan, bo ta haña outomátikamente di tweet. Pabo, pasobra bo ta sigui nos, bo ta follow nos i nos ta keda mantené up to date. Manera ya kaba ta un kustumber den oranan di mèrdia mañan, e programa aki kompletamente di upload digital. Asina abo ku no a skuch'é awe, bo por skuch'é digitalmente via di nos kuenta di YouTube. Bo ta bai na youtube.com, bo ta search Gerrit Schotte, pega na otro i bo ta nos kanal di YouTube, kaminda bo por wak tur e programanan ku a bin ta wòrdu transmití for di 5 di febrüari 2013 te ku awe digitalmente di upload i asina bo por sigui. Manera bo sa, awe un programa, pero laga nos tin sierto anunsionan ku nos tin, nos fundraising di MFK, e Hyundai Elantra. Awor no ta un Hyundai Elantra so. Tres Hyundai MFK ta bezig ta rifando promé ku mitar aña di 2014 pasa pa olvido. Tres outo, no un, tres outo. 3 di yüli, bo tin chèns ku un lòt pa gana un di e dos premionan. E outo. Hyundai Accent, promé premio, e Hyundai Eon di dos premio, pa 10 florin so so. I manera bo sa, e dianan aki, rematando e Hyundai Elantra ku a keda den aña pasá, ku nos a disidí ku un famia mester gana e outo aki. I den dianan aki, Kuaresma, ha? Ha? 40 dia. Kiko bo ta keda haciendo hasi 40 dia, Chris? Ha? Ah, Chris di ta bai fasad 40 dia largo. Shownan, den temporada di Kuaresma un special. Bo ta ranka 6 lot, pero bo ta paga 5 lot so. Ke men, e dianan aki, for di djaluna te ku djasabra, sede di MFK specialmente bri pa bo, di djaluna pa djabièrnè di 8 or di meinta pa 7 or di anochi, I riba djasabra di nuebor pa kuator di atardi. Anto djadumingu aki nos ta bai montaña. Djadumingu awor di dies or pa kuator nos ta na montaña nèt na terasa, ku yama kòk aki? Terasa Rumba. Nos ta bai ta inanan ku setrei kaminda ku bo por pasa den montaña kumpra bo bolòt. I e siman despues djadumingu nos lo ta na Tera Kòrá. E hayu ta e latra pará e ananan na Dòkter Dorothy Pieters Janga na Sentro Médiko Medenfis, djis pabou di California Supermarket. Bo ta bai tin e hayu da e latra, anto bo por pasa einanan p'e pueblo di banda bou, pasa kumpra bo lòt. Sinku florin so so. Anto e Kuaresma Special vigente tambe, spesialmente pa boso ranka seis lòt, paga sinku lòt. Ke men nos ta bai mobilisá djadumingu awor un sitio spesial, montaña, den banda riba, anto djadumingu dia 23 nos lo ta na área di Banda Bou. Ayanan na dòkter Yanga, señora Dorothy Pieters Yanga, dòkter Dorothy, ku nos lo tei nanan na Medemphis, Sentro Médiko Medemphis, kaminda e Hyundai Elantra lo tei. Bo por pasa freie anto kumpra bo lòt. So, den wega bo mester ta. Djaweps 27 di mart nos ta rifa e Hyundai Elantra. I manera bo sa awor aki tres Hyundai, tres outo, tres Hyundai i nan di, ya, a kongres, ki nan di? Nos ta laba plaka wel shownan asina ki MFK ta krea fondo. No ku labament di plaka. Labament di plaka nos ta laga pa lokal a kabi skirbi awor aki komo notisia, ha? Ta aki. Notisia, Teven liet misdaadfortuin van Kees H. Witwassen. De huidige staatssecretaris van Veiligheid en Justitie, Fred Teven, heeft in 2000 als officier van justitie een deal gesloten met een drugshandelaar Kees H. die volgens hoogleraren belastingsrecht neerkom op witwasoperatie. E aktual sekretario di Estado di Hustisia, Veiligheid en Justitie na Hulanda den gabinete Rutte dos n'e momentonan aki a laga un narkotrafikante laba su sèn atrabes di un deal será ku Ministerio Públiko di Hulanda. Magina bo. So, el a laga, nan a sera un deal, el a paga un buto di 750 mil florin hulandes, e tempu ei no ta tin euro ainda, florin hulandes, anto e por a keda ku e sobrá di e seis punto piko mion. E por a keda kuné, anto asina ei su plaka a bira legal. El a kai den sirkuito blanku, we el a el a lab'é. Shona. Ya. Shona, ya. Bon. Anyway, MFK, tres Hyundai, un Elantra, dia 27 di maart awoki, 3 di juli riba sorteo di biyechi miyonario bo ta haña chèns dor di kumpra e lòt un lòt dos chèns pa gana un di e dos outonan, òf e Hyundai Accent òf e Hyundai Eon, modèl nobo nobo, anto atrobe fundraising di MFK. So asina aki nos ta generá fondonan pa nos por drai nos operashon. Wak e, busk'e, google e, Teven liet misdaadfortuin van Kees H. Witwassen. Ha, anto nan ta durf yama ku ta na Kòrsou tin e bufnan sinta. Ha, dat meldt het TV-programma Nieuwsuur dinsdagavond. Shownan awoki, pan kayente ku aki ta. Kaba di wòrdu saká informashon e manera ki tabata operá komo minis hoofdofficier van justitie na aña 2000, pero dor ku e ta hoofdofficier di OM na Hulanda, e por a ser un deal, anto ya el a el a laba e plaka pa e narkotrafikante. Lage kon ei sosodé na Kòrsou. Bo ta weta kon nos ta nos ta, manera nan ta bisa na bon spañó, hazme reír di Reino, nan ta papia tur tipo tur tipo, ke men di A te Z di koi chonbon di nos komo yu Kòrsou. Pero. Ora nan hasié, aparentemente el a laga sa tambe ku, ya, e ta e ta erger su mes p'e kòki pasobra e tempu ei ta komo hoofdofficier el a hasi kòki. E ta, ya, e kos ta e kos ta oké. Teeven zelf zegt dat hij zich geen zorgen maakt. Ik was toen officier van justitie. El a bisa na NOS djamars anochi. Awe, ik maak me totaal geen zorgen. Er zijn geen regels overtreden. Ke men no a laba plaka. Bo. Hooglerarennan den belastingrecht ta bisando ku tabata tin een witwas operatie. Atrobe, no ta nos ta bisande, e ta plamá rònt riba internet, De Telegraaf, NU, Nieuws, NU.nl, anyway, tur kaminda. Ya, nan problema, pero shonnan laga e kosnan ki sosodé akinan na Kòrsou, laga un un politico di un forma of otro, anto bo ta weta con shon Colón ta kima den reino shonnan ta tur dia tur corant local, paso si ese coy ta standaard, e corantnan hulandes ta saka e koki calumnia caba cu bo, ha, anto aki nan na Kòrsou nos ta sigui tambe. Abo ban wak cua corant local, cua medio di prensa ta pekò pekò aki, anto mustra cu na final di dia, bo sa kiko e koki ta? Analisa pa bo mes pueblo di Kòrsou. Na final di dia no, tur hende ta e mesun hende. Blanku, pretu, geel, kòrá, bruin, pretu, blou skur, bèrdè, whatever. Bo no ta mihó paso bo kueru ta blanku òf e ta pretu. Bo no ta mihó. Bo ta keda hende. Bo no ta mihó paso bo ta wes, bo no ta mihó paso bo ta sekretaris di staatssecretaris na Hulanda, Bo ta mihó pasobra bo ta PG na Hulanda, no shonnan. Bo ta mesun hende vulnerabel manera tur otro hende. Anto, vulnerabel mi ke men ku bo por ta involukrá den kalke kos, mesun kos ku tur hende. Anto, e lokual ku nos ta biba kuné tin ora ku tin hende di superior, no, hende ku by nature, pa naturalesa nos kier sa Nan ta korekto. Nan no por ta fout nunka. Anto ta esei ta e benefisio di duda ku tur dia di nobo nos ta duna sierto hendenan ku na un dado momento nos ta sali for di punto di bista ku nan ta korekto. Anto ta juist ora nan ta bin ku bo tin e pensamentu ei di ku nan ta korekto, ta e ora ei ta e momentum ku nan tin pa pasa be fastball nan. Shon, papiando over di labament di plaka, a ta labament di plaka ora aki. Un. Huidige staatssecretaris den Gabinete Rutte dos n'e momentonan aki cu ta involucra den labamento di placa anto aparentemente ta bisa no, como hoofdofficier e por a cera e tipo di dealing. Shonnan, no lubida, ta un narcotraficante, su placa ta adkeri di un forma ilegal, anto un hoofdofficier di OM, Openbare Ministerie di Hulanda, a yuda p'esèn a clara den e circuito blanco. That's it. Sea sosodé. Obviamente esaki no ta e tema, esaki ta e locual a drenta den e ultimo momentonan y como ta politica shownan, nos ta volg politica, e ta un staatssecretaris na Hulanda, laga tin kalke bochincha na Corsou, shownan, bo ta tende den Tweede Kamer nan ta haci topico di Corsou, nan ta haciele den Parlamento Hulandes. Ke men, awoki cu tin cuenti staatssecretaris, laga nos ban wak cua Tweede Kamerlid ta cuestiona nan propio hendenan, ban wak cua corant di Corsou ta buta front page e locual ta sosode den Reino, anto den e caso aki na Hulanda. Ban wak cua radio ta pek op e coki, anto ta papia mesun cos cu ora aki nan na Corsou, si, Enval, bo ta corda di Enval? Kico? Fiesta na fiesta rond Reino Ku e envalnan den nos kas nuebe di december 2013. Ya. No, ta wet wasen. Ta un deal nos a sera. Mi dal un slok un ratu di nos awa lovers. Shownan sin Florida. Ayera nos a post un estudio, un estudio recien di University di Harvard, kaminda Harvard, Universidat di Harvard su fakultat di Healthcare a laga sa lo siguiente, Harvard study says fluoridated water is causing cognitive disorders. Un estudio di Harvard University a kaba di resienmente wòrdu publiká kaminda ku awa floridá, awa ku florida, ta kousa desòrdunan kognitivo. E ta kousa outismo, e ta kousa ADHD, e ta kousa Desòrdunan ku no dado momento awe, dislexia, ku niun di nos no ta desea otro. Pero ora bo sa kiko lo por ta e origen di e malesa, shonnan ta resulta awor ku den un estudio resien di Harvard University, manera nan a publiká tambe na aña 2006, ta point ku Florida tin un developmental neurotoxicant and this newer study looks to over 27 additional investigations into the matter via meta-analysis. Shownan 27 estudio adishonal i Harvard University den un estudio resien ta laga sa ku awa Florida ta kousa un developmental developmental neurotoxicant ku ta kousa dislexia, outismo, ADHD, ADD i mas. I un saludo pa señor Yves Cooper ku ayera ora e informashon aki tambe a yega di oh ta p'esei e lo tin ADHD. Pasobra ta bebe hopi awa di Aqualectra anto obviamente kargá ku kargá ku Florida shona. 1.5 miligram per liter ta opdracht di Ben Whiteman pa kada liter di awa na Kòrsou kontené den e awa ku ta wòrdu suministrá atrabes di tuberianan di Aqualectra na kada hende su kas. Esei tambe tabata ta un tópiko. Shonnan, les'é pa boso mes. E ta riba nos kuentanan di Facebook. Bo ta bai na facebook dòt kòm Schotte Gerrit òf facebook dòt kòm Movimento Futuro Kòrsou i bo ta haña e artíkulonan ku ta reflehá bèk riba e estudio di Harvard. Anto kòrda bon, a Chris? Un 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 ta un ta nos, ta profesornan di Harvard. Ban bisa awor tambe Harvard ta robes. Ta koe loko Harvard ta papia. Ok, bo bo mester sa paso nos ta bibando den un komunidat kaminda ora ora e profesor merikano bin laste, koe loko el a papia. Sí. Un dòkter djaki òf Ben Whiteman ku tambe ta yama su mes dòkter Ben Whiteman ta sali i e ta bisa bo tende ke ami ta dòkter, tende di mi. Florida ta bon pa bo. Harvard University a kaba di saka un estudio resien riba esun di 2006 ku nan tin. 27 investigashon adishonal a wòrdu hasi i nan konklushon ta ku Florida den awa ta kousa desòrdunan kognitivo den e sistema di e ser humano. Disleksia, outismo, ADHD, ADD i mas malesanan ta wòrdu kousá dor di awa ku Florida. Atrobe, no ta nos ta bisa, Harvard University. Les'é, pasobra despues bo ta tende tambe ku skòtanan ta promoviendo pániko den komunidat di Kòrsou. No, shonnan. Nos ta bezig ta señalá for di 2012 i p'esei gobièrnu na 2012 a tuma e desishon pa baha e miligram di Florida den awa na 0.5 miligram ku intenshon despues di e òndersuk di GGD kaminda mester a sali na kla kuantu kas na Kòrsou tin realmente nesesidat di Florida, por ta di e 70.000 kasnan ta 2.000 kas tin nesesidat, e 2.000 kas ei bo manda pel di Florida, bo manda Crest òf Colgate ku Florida, anto eduká e hendenan pa nan skeiru nan djente. Anto ku un dado momento nan ta kuida nan karies. That's it! Awor dikon 70.000 kas tin ku haña awa suministrá ku Florida anto e tin efektonan sekundario riba e ser humano? Dikon? Anto e hende ta bezig ta kome piská, e bezig ta e e hende ta bezig ta laba su djentenan ku tandpasta ku tin Florida kaba. E tin sufisiente Florida kaba? I el a kumpli ku e nesesidat ku su kurpa tin, pero no. De paso, e awa tambe, bo ta baña kuné, e awa ku bo ta kushiná kuné, e awa ku bo ta bebe. Anto por sierto na Kòrsou, ku e kalor ku nos tin akinan, nos ta bebe promedio mas tantu liter di awa ku kalke otro pais den region suramerikano, europeo, asiátiko. Dikon? Nos ta den Karibe. Kalor ta heers. Esei ke men ku nos ta bebe mas liter di awa. Konsekuentemente, mas Florida den bo kurpa. Ta importante pa nos duna refleho na esaki pasobra atrobe shownan no ta nos. Pero komo un gobièrnu responsabel kon nos por a disidí i sigui suministrá awa ku Florida na momento ku nos a wòrdu notifiká ku tin un problema, ku tin un preokupashon di un grupo ku ta anti-Florida, ku a bin papia ku gobièrnu, anto nos a sera nos orea. Nos ke tende. No, nos a abri porta, nos a permití nan bin papia, nan preokupashon a wòrdu di share, anto nos a bisa komo gobièrnu, bo sa kiko? Komo un gobièrnu ku a drenta den e pais aki, nos ta na altura ku for di 63 ta bezig ta suministrá awa ku Florida den e tempu ei, pa motibu ku akseso na produktonan ku Florida tabata ta tiki, a disidí mundialmente ku ta bai florider awa atrabes di, den e kaso aki, kompania di utilidat ta buta e Florida i outomátikamente na bo kas ora bo abri bo kranchi bo ta haña awa ku Florida. A bin resultá ku den e era ku nos ta bibando den siglo 21 aki, awe den aña 2012, 2013, 2014, kos a kambia shonnan. Hopi pais den Reino Hulandes no tin un pais eksepto Kòrsou ku te ainda ta florider awa. Kòrsou so. Kòrsou so. Na Hulanda nan sa kere masha tempu for di awa, paso no tin mag. Ta tin un kaso te den Hoge Raad kaminda ta nan a gana a base di e punto aki. Bo no tin mag di suministrá un ser humano un medisina, algu ku e no sa ku ta den awa, anto bo ta mand'el p'e den e produkshon di awa. Esei ta sosodiendo na Kòrsou. Nos tabata sa esei komo gobièrnu na momentu ku e gruponan a drenta serka nos ku nan preokupashon i nos a aktua riba dje. Sinembargo, aña pasá bosan tur por a tende kon e gobièrnu aki a disidí di subi bèk di 0,5 miligram per liter bai na 1,5, anto eliminá e desishon di gobièrnu kaminda a bisa ku ta hasi e onderzoek dor di GGD pa finalmente 1 di yanüari 2014 hasiele 0,00 miligram den kada liter di awa. Elimin'ele. Pasobra ku e onderzoek nos lo haña sa presis ta kuantu kas mester di Florida, anto nos ta handle ku nan di un forma diferente. Pero no mandando 70.000 kas na Kòrsou, hotèl shownan, apartamentnan, turistanan ku ta bin keda ta bebe awa, nan sa mes ku nan ta hañando Florida den nan kurpa. Esei ta awe e gobièrnu ku nos tin. Pero no ta esei so e gobièrnu a laga sa den dia aki. Awe nos a laga nan papia amplio, laga nan komentá i fomentá huntu ku esnan ku ta defendé nan, komentá tur lokual nan ta papiando for di momento ku djabièrnè a bira konosí ku a kita e instrukshon, aanwijzing, riba finansas públiko di Kòrsou. Anto di mes, bo mes a Schotte ta tin un maneho frakasá den finansas públiko, ta p'esei a bin aanwijzing. Anto nos tur sa ku for di aña 2013 e gobièrnu ki bin ta pasa medida i mas medida kontra pueblo, lokual nos tur tabata sa un AOV ku subi di 60 bai 65 aña den un gòlpi i tambe seguro médiko básiko kaminda tur hende, den e kaso ki sigur penshonadonan, esunnan ku a laborá 30, 40 aña kaba pa nos komunidat, añanan ku situashon kaminda a hinka man den nan saku, saka mas prima pa ménos kuido médiko, anto ku no dado momento awe nos tur sa ku nan tin ménos ingreso ku dia nan tabata ta laborá. Anto e situashon aki e ta heers rònt Kòrsou. Un situashon ekonómiko totalmente stagná, kaminda forsa di kompra a baha di un forma drástiko, butando ku negoshinan ku tabata drei bon na 2012, 2011 awe ta drei. Mas malu. Nan no ta drei bon. Si nan no tabata drei bon, awor aki nan ta drei mas malu. Esun ku tabata drei bon, awor aki ta drei malu. Shownan, situashon ferfelu. Kompanianan ku ta dal nan porta sera pasobra nan no por kumpli mas ku lokual ta nan responsabilidatnan. Kompanianan ku ta bayendo fayit. Kompanianan ku ta baha trahadónan pa asina nan por baha nan gastunan. Pakiko? Pasobra nan gastunan a subi di tur banda. Dor di e OB di seis pa 9% tambe, obviamente forsa di kompra baha, Kòrsou a bira mas karu, turistanan no ta drenta kumpra den e tiendanan mas. Pakiko? Pasobra den un barku krusero, ora bo ta pasa Cayman Island, ora bo ta pasa Bahamas, bo ta pasa Barbados, paisnan ku ta kompetí kontra nos tambe den, nan nos bisa, den tur lokual ta turismo di krusero, nan ta mas barata. Pa kumpra e Rolex Na Barbados ta mas barato ku kumpr'el e por ta akinan? Klaro no. Akinan tin un rekargo di 9% sales tax. Anto e islanan aki, kompetidor, konkurensha di nos, ta usa e marketing stunt tambe ku nan ta den e rutanan di krusero e isla mas favorabel, e isla mas barata pa kompra. Nos no por hasi esaki mas pasobra e realidat ta ku nos tin un di e sales taxnan mas haltu den e region karibense. Pero nos tin un tei. Pa esnan ku ta siguiendo nos riba Ustream lo bo sa por wak e tambe atrabes di bo computer, kalke sistema ku bo ta bezig ta sigui nos via di Ustream. Den e momentonan aki lo bo por wak un deklarashon ku a wòrdu hasi ayera den un rueda di prensa. Anto ku e tópiko a bai drei rondó di reforma. Kambionan fundamental ku tin ku tuma lugá den e pais aki pa abo komo pueblo haña poder demokrátiko real den bo man pa nunka mas bo wòrdu goberná dor di pèrdedónan, hendenan ku a pèrdè, hendenan ku a hòrta asiento i ku a base di e robo dje asiento awe ta nan ta disidí riba finansas públiko di. Danki p'e pregunta. Mi ta kere ku e kambio ku ta sinti esensialmente ta den e forma di goberná. Tin e momentunan aki bo ta tin un situashon kaminda bo ta tin un aanwijzing kaminda bo por bisa ku de echo e aanwijzing ta dor ku e maneho finansiero a faya den e periodo promé. Esei ke men ku loke Kòrsou a haña tende ta pa de echo e bai hiba un maneho finansiero responsabel di manera ku nos por sigui kumpli ku nos obligashonnan. E echo ku e aanwijzing ta kita, mi ta kere anto akinan mi ke relashoné tambe ku algun ekspreshon ku mi a yega e hasi hopi bia aña pasá ku e reforma na medidanan ku nos a introdusí tabata tin hustamente komo meta pa garantisá ku gobièrnu por sigui kumpli ku su obligashonnan pa ku kuido médiko, pa ku pago di penshun, etc. E echo ku e aanwijzing a kita ta mustra hustamente ku e reforma na medida na manera nan keda introdusí tabata esunnan indiká tambe pa nos por sigui kontinuá garantisá esei. Nos mester ta hopi duidelijk. Si na e momento aki bo ta tin un situashon kaminda lo tabata evidente ku lo bo no por paga bo bo kuido médiko, bo no por paga bo penshunnan, e aanwijzing lo no a kita fo'i mesa. Esaki ta hustamente un un elemento ku mester trese mas trankilidat den nos pais, pero kaminda nos mester ta konsi. Sí, Shona. Akinan bo por a tende e mil i un motibunan pakiko aanwijzing a wòrdu kitá. Pero ta tin un momento den e rueda di prensa kaminda ku dor ku gobièrnu a menshoná ayera, skucha bon, 22 bia Jardim a menshoná reforma. Ashes seis bia ta tin un un di nos konseheronan a sigui den oranan di merdia, nos tabata sa mes ku tin un rueda di prensa, nan a raporta na nos ku 28 biaha den e rueda di prensa Jardim ku Ashes a menshoná e palabra reforma. Anto ta tin un pregunta. Esaki ta un pregunta clave cu e reportero señor Yves Cooper a haci señor Jardim, cu nos ke pa bo volge un rato. Scucha bon, scucha bon kico, anto scucha bon kico Jardim ta contesta, anto ba analisa un rato kico Jardim a contesta, anto cu si si realmente bo ta ba ba clara bo mes cu e contesta di señor Jardim. Ban skucha, nos ta bute awor. Minister a bisa worde ku un di e reformanan ku mester tuma lugá ta esun di e aparato gubernamental. Kiko ta e diferensia entre e reforma ei i esun ku parlamentario Gerrit Schotte ta bezig kuné? Anto minister no bisa mi ku minister no sa kiko e ta bezig kuné, pasobra tur hende sa. Mi ta kere ku e palabra reforma ta ta similar den tur dos, pero nos ta papiando di dos reforma completamente diferente. E diferencia mi ke sa. Pasobra esun reforma ku señor Cooper ta referí na dje ta un reforma di índole polítiko den nos sistema di gobernashon. Kaminda reforma gubernamental nos ta papiando hustamente di un reforma pa loke ta toka funshonamentu di e aparato públiko, e parti ámtelik dje aparato públiko, komo ta transformá e aparato públiko pa e bira mas efisiente pa ku ménos hende bo hasi presta mas i mihó servisio na nos komunidat. Reforma. Reforma ta e palabra mas diplomátiko, mas intelektual, mas elegante ku bo por haña pa e palabra kambio. Esei ta reforma. Awor, Gobièrnu menshoná 28 bia reforma i te ku el a buta ku un reportero a puntra, Bon, wara, kiko e diferensha ta den lokual Schotte ta papiando di reforma anto abo ta papiando di reforma? Anto nos tur sa awe ku e reforma ku nos tin un aña ta papiando di dje, ku por sierto shonnan e sifrasnan di Kolekta di firma djawe, 11 di mart, djis promé ku programa kuminsá, nos a haña di e e timnan di reforma ku ta drentando bario kas pa kas, nos a haña e total. Grupo unu, 300 firma kolektá den oranan di meinta di nuebor Pa segun mi dos or di merdia nan a kaba, anto e grupo ku ta tei awor anochi total 432 firma kolektá riba e dia dja. 432 firma kolektá awe. Ayera. Sorry, djasabra, ok, djasabra, 390 firma. Djabièrnè, 371 firma. Kiko e hendenan ta firmando p'e? Nan ta firmando pa sostené un kambio, un reforma ku tin ku tuma lugá den e pais aki pa trese stabilidat polítiko. Stabilidat polítiko. Sosteniendo e resolushon di 25 di sèptèmber 2013, pueblo di Kòrsou ta urgi su 21 representantenan den su parlamento pa enkaminá ku ku tur energia un proseso determiná pa kambia i adaptá su leinan di moda ku pueblo di Kòrsou despues di elekshon liber i sekreto, ta lokual polítika ta drei rondó di dje, despues di un elekshon liber i sekreto. Ta kinan politica ta cuminsa, anto kinan politica ta muri. Bo ta wordo scohe door di un pueblo. Den un democracia, caminda den un eleccion liber y secreto, e pueblo ta scohe bo. Anto tende kico nan ta pidiendo, wak kico nan ta firmando p'e, pa lo por tin un gobierno cu ta refleho di e scoho di pueblo di Corsou pa cuater aña. Lokual awe Jardim no ta. Awo Jardim ta bin, anto kiko e ke hasi? E ke susha e proseso di reforma. Pakiko? Paso reforma ta plama rònt Kòrsou. Chris, nan ta papiando di reforma na banda riba? Sí. Nan ta papiando den Saliña, mei mei di Kòrsou over di reforma? Mas ku klaru. Na banda abou, nan ta papiando di reforma? Klaru. Rond Kòrsou ta papiando di reforma. Anto no tarda muchu despues ku bo humilde sirbidó, ora el a analisá polítika di su pais, a bisa, Hmm, kon un pueblo por bai un proseso elektoral, bai vota, anto pretendé ku e ta haña esun, e gobernante, esun ku el a skohe ta gobern'é? Siendo ku Anochi, resultado ta konosí. Anto meinta, enteramente otro kos a pasa. Enteramente otro kos a pasa. Pasobra nos tin un demokrasia instabil. Anto diripiente baña bo ku un meneer ku tabata, ku ta, tabata ta sekretaris general, kòrda bon, te tin outoridat di firma tur kos. E ta bin bisa bo awor, e ta sekretaris general, te minister a hasi tur kos robes. Te ta ta konsehá e minister. Aanwijzing, na mi splika bo un kos, ami tabata na Hulanda. Ora defuntu tabata sapatiá na Kòrsou, Schotte, hopi bobo di su parti pa bai, ah, trouwens, Asjes tambe, hopi bobo di su parti pa bai Hulanda, bai tuma e aanwijzing, ta skòp e hulandesnan ta bai skòp e den su kara. Sonan, ami tin, en todo kaso, mi ta karga mi responsabilidat, notisia bon, notisia malu, mi ta duna mi kara. Bo sa dikon? Pasobra na final di dia, E e sosten moral ku mi tin di mi pueblo pa m'a goberná mi pais, ami sí ta tine. Awe tin hende ta buska sosten moral di otro hende ku no ta su pueblo pa nan por goberná. Anto esei ta diferensha den un polítiko skohé den un pais, pero awe den e pais aki ku no ta reformá, ku ken ku ta por bira minister, ken ku ta por bira prome, imaginá bo un hòmber ku 853 voto a bira prome minister. Kesey ke men, ku tur kos por. Anto tur kos ta indiká ku ta un dokumento falsifiká tambe nan a presentá na gobernador. Paso den e dokumento original di e defuntu nunka ni Asjes ni Marveline Wiels su nòmber no tabata aparesé. Sí, klaru. Awor, ki Schotte ta desesperá pa goberná ku e ta papia kon aki? No, shownan. Absolutamente ku no. Mi, nos ta bezig ta rebuild MFK. Nos a krea un fundraising mane, ey, un partido dinamiko, mane nunka bo weta den historia politiko dje pais aki. E men manera ku m'a lanta MFK shete siman promé ku fecha di elekshon di 27 di ougùstus 2010, anto nos a logra mobilisá sinku asiento den direkshon di un movimento yòn, ku mira pa futuro. Ku un manera di hasi polítika atrabes di un lider totalmente diferente, no praktikando polítika tradishonal, no husgando hende pa lokual nan tabata ta ni a signifiká den polítika pa otro hende. Paso, shonnan, boi mi gobièrnu, tin hende di otro un organisashon polítiko ku a solisitá pa funshonnan kaminda nan e trato hustu. Un buta nan resultado den un lachi òf a negoshá kon e proceso ta bay ta of a exigi nan tambe. Paso m'a comprende den e momentonan aki boso aki ta cushinando tin un hende cu tin un funcion nan ke p'e bay nan ke p'e bay aparentemente nan lo benoem'e den un funcion nobo tambe pero pakico paso un dje ministersnan ke p'e schuif paso caminda ta sinta como hefe e ta strobe adviesnan sali mane e minister ke. E minister ke p'e advies sali di otro manera. E ke tin te zeggen riba e manera ke advies ta sali. Pa ora e tuma e desishon sintá den Forti, e tin sosten, e backup di e advies. Pero e ke mishi ke advies promé ke advies haña firma final anto wòrdu produsí. Anto t'esaki t'e pais awe ku no ta reformá, kaminda un pèrdedó, un loser, ta kai sinta riba e stul, kaminda, obviamente, un pèrdedó ba rechas'é. E tin 12 aña ta purba den polítika en por bula mil voto. Awor el a bira promé minister. Ki bo ta kere ta bai hasi? E ta bai traha pa bo su agenda? Pa bo su prioridatnan? Pa e problemátika realmente den Kòrsou? Òf e ta bai wak tanten ke kos ta dura, kiko e por hasi pa su mes? Anto e konklushon sa ke, abo sa ke, ami sa ke kaba. Ami sa ke ta bai hasi pasobra mi tin 16 luna ta wak e. Shonnan, nos tin 16 luna ta ta eksperenshá e resultado di un gobièrnu di traishon. Un gobièrnu ku a wòrdu formá ku pèrdedónan. Partidonan ku no haña ni shete, ni 6% di aseptashon na drechi den e komunidat aki di voto. Pero sin embargo nan ta goberná si. Anto e gevoel ku nan ta drenta goberná bo kuné ta lo siguiente, Uno, nan a kabi pèrdè elekshon. Dus nan tin rencor den bo direccion. Pasobra bo no vota pa nan. Nan sa cu eigenlijk bo no ke nan, pero nan hay un chance toch pa goberna. E otro partido, awor aki, un di nan, nos a comprende ta nombrando su hendenan tur caminda. Den funcionnan den cuenta y cuida ciudad, poco di ta hende riba lista y ta un otro hende di bestuur a wordo nombra pa nan bay maneha cierto problemanan cu tin den centro di ciudad. Anto na, boso ta corda, boso ta corda e wegenfonds cu nan di nan ta bay elimine pasobra gabinete Asjes no ta bay laga e cen di pagamento di plachi number bay den direccion di e wegenfonds, pasobra nan ta bay haciele otro, nan ta bay laga e cen bin ca di gobierno, anto gobierno ta bay fia riba ta bay fia cen riba kapitaaldienst pa financia drechament di caya. Boso sa ke cosnan ta cambiando awor aki? Bo sa cu e cos ta bay bira atrobe? Awor cu nan a nombra un presidente na Wegenfonds, Stichting Wegenfonds, awor nan ke bay back den direccion di Wegenfonds. Awor si ta bon. Shonan. Reforma, no? Di locual nos a bin ta papia e ultimo 12 lunanan, 13 lunanan. For di april 2013, papiando over di reforma. Tin te maken cu reformanan politico, reforma electoral, reforma gubernamental. Anto, boso por a tende con Jardim, ayera den un rueda di prensa, ora nan a puntrele. Anto, shonan, wak e video shonan. E manera cu asina seña no? Manera Bobby Cox ta dunando e un na tercera base e ultimo mensahe pa drenta base. Pero den caso cu mi kier sa ora bo wak e señanan cu Jardim ta riba su cara, cuater seña, nos a conta. 1, 2, 3, 4. E ta mandando un señal pa e reportero Yves Cooper, cu e un pregunta cu di manera cu Mr. Guli scupi, no sa cuanto seconde nan ta, por lo menos 6, 7 seconde Mr. Guli scupi prome cu por contesta. Anto, ora el a contesta, bo por a tende barbaridad cu el a contesta. Nos ta ripiti un dia mas. Nos tin ariba e nos ta bay un rato pa un spot di auto, anto nos ta bin back pa nos drecha. Un detaye tecnico aki den, pasa bo tambe cu ta siguiendo nos riba Ustream por wak e video cu e seña riba cara bay. Hopi peculiar, pero esaki definitivamente ta un pregunta cu e Jardim Febase, anto e reaccion espontaneo tabata cu el a mishi su cara mai cuater bia, e tabata mesun cu Bobby Cox dunando seña ne pelotero para na base pa nan por na siguiente accion. Nos ta bay un rato pa spot di auto, Cuaresma Special, ranca 6 lot, paga 5 lot. Y manera, bo mes por scucha, manera cu tin GB durante canta, den jingle di reforma, bo ke weta e gobernante cu bo a vota p'e goberna. Tes tempo cu weta goberna. No e perdedor, no e esun cu nunca no buta su mes eligibel pa e pais aki, vota p'e, p'e husga si t'e homber cu por, of t'e hende muhe cu por. No. No ta aceita locual nos democracia di ningun pais, no. Di ningun pais. Diadomingo tin eleccion na El Salvador. E ex-guerrillero Sánchez, candidato pa presidencia, el a gana. El a gana. T'e ta presidente pa e proximo 4 aña. Si, un partido izquierdista a gana na El Salvador. Un ex-guerrillero pa prome bia den historia di El Salvador. Pero el a gana, t'e ta bay goberna. E otro candidato, el a perde. Claro. Ta 3. 7 mil voto di verschil. Pero Shona, el a perde. Na bay prome vuelta, ningun no gana cu 50% mas un voto. Na bay tweede ronde, el a gana. E verschil ta 7 mil voto, pero el a gana. That's it. E mayoria kier pa e goberna. E ta bay goberna tambe. Shona, nos tin video cla hopi. Laga nos bay mesora p'e. No? Scucha. Wak. E servicio awor cu un di e reformanan cuminsa tuma luga e un di aparato gubernamental. Kico ta e diferencia entre e reforma ey y esun cu parlamentario Gerrit Schotte ta bezig cu ne? Anto minister no bisami cu minister no sa kico e ta bezig cu ne, so tur sa. Mi ta kere ku e palabra reforma ta ta similar den tur dos, pero nos ta papiando di dos reforma kompletamente E diferente. diferensia mi ke sa. Pasobra esun reforma ku señor Cooper ta referí na dje ta un reforma di índole polítiko den nos sistema di gobernashon. Kaminda reforma gubernamental nos ta papiando hustamente di un reforma pa loke ta toka funshonamentu di e aparato públiko, e parti ambtelijk dje aparato públiko. Kon bo ta transformá e aparato públiko pa e bira mas efisiente, pa ku ménos hende bo hasi presta mas i mihó servisio na nos komunidat. Ke men, eigenlijk e reforma ku nos ta para p'e, konforme e reforma gubernamental, ta hustamente un reforma ku tin ku garantisá ku bo ta bo ta un aparato públiko mas chikí, mas efisiente, di manera ku bo por sigui baha bo belastingnan e ora i despues di aña 2015. Danki Danki. p'e kontesta. Pisonan, boso a wak e ekspreshonnan riba e kara? Kuater seña el a hasi den direkshon di e reportero Yves Cooper. Mi no sa kiko e mensahe ta, pero shonnan e pregunta ki a kue fe base anto e kontesta, Kuenti reforma shonnan klopt voor geen bal. Kuenti gubernamental ku politiko ta ki e verschil. Ora bo ta den politika no, den un pais, anto bo ta den konstelashon di gobernashon, ta kiko un reforma ta? Un ta reforma gubernamental? Parce tin un verschil den reforma politico, my bad, tin un verschil entre reforma politico cu reforma gubernamental, segun Jardim, segun Jardim. Pero anyway, e e mensahe cu locual gobierno a manda ayera den laira ta, empleado publiconan wanta boso curpa. Paso tin hende ta bai kas. Aanwijzing a wòrdu kitá, pero sinembargo medidanan ta bai sigui. Anto esaki ta e análisis final riba lokual Jardim i Asjes a bin hasi ayera den rueda di prensa. Shownan, anto wak awe, wak tur korant kiko e interpretashon ta. Kuenti ku aanwijzing a kita, pero no ta fiesta tin. Shownan, E mensahe ku nan ta mandando no ta lo siguiente, Ta bai bin mas medida. I empleado públikonan no lubidá, aña pasá febrüari den un programa di un, tende mi un mihó Kòrsou ta posibel, e ta posibel, pero den e programa di Prohibí pa Lubidá, Nos a bisa bo ku ta bai bini medida kontra e aparato públiko. Vakantiehalvering, vries di loontrede, indexering ta bai wòrdu bevroren, ta bai, na mi wak kiko mas, bonus, bo sa kòrda e bonus? Te, lo sosodé. Nan a purba kòm tegemoet di un manera òf otro, pero manera nos a indiká, anto a kita aanwijzing. Pero tòg tin mas medida na kaminda. Ke men awor kiko e motibu di aanwijzing ta ta? Situashon prekario finansiero, el a wòrdu butá, el a wòrdu kitá, pero tòg tin mas medida na kaminda? Ta kiko e kos ta anto? Kòrda tambe riba e tape di Gilmar Pik Pisas di 30 di sèptèmber 2012. Siman pasá, djasabra huntu ku Pik Pisas, nos a pasa e tape pa bo a skucha kon 30 di sèptèmber 2012, ora Rosira purba di konvensé nan pa kumpra nan kada un pa mei miyon florin, Rutty Garmes, Monique Koeiers Ferida, Gilmar Pik Pisas. Despues ku el a weta ku ñuende ta move bai niun kaminda, el a ofresé Pik Pisas 250 elu ma, 250 mil florin mas. E ke men ke haya Pisas move, e otronan ta move huntu ku Pisas. El a ofresé Pisas 750 mil florin. Anto e tabata usa ku gobernador a bis'é, gobernador a bis'é, esei Rosier tabata hasi, eh, ku gobernador a bis'el ku si bini un zakenkabinet, e ta hisa telefon yama Hulanda, anto nan ta kita aanwijzing. Si bini un zakenkabinet, e tin mag di skohe un gift, un regalo. Un proyekto ku e ke hasi. Anto e lo a skohe pa hospital nobo. Shonnan, aparentemente aanwijzing a wòrdu butá i por a wòrdu kitá di un forma masha simpel. Pero abo ta bai saka bo propio konklushon. Na momento ku bo tende e gobièrnu pasa e medidanan adishonal den aña 2004, 2005, tanten nan ta sinta e medidanan ku nan ta bai pasa, e ora bo ta bai saka bo konklushon final. Pasobra no bin splika mi ku aanwijzing a bini pa motibu di malgastamentu di plaka di gobièrnu, anto el a wòrdu kitá, anto de paso mester pasa mas medida tòg. De medida nei ta pakiko? Pa krea surplus? Pa krea kiko? Oh, e aanwijzing a bini tòg pa e deroche di plaka ku ta tin? Huh? Dikon? Òf e aanwijzing tabata ta un pressiemiddel pa por a wak konta tumba e gobièrnu? Anto, shonnan, t'esei nos ta bai reformá. Nunka mas, no, den bo pais no ta bai tin ni gouverneur ni niun grupito ku agenda skondí ta mobilisá sèn pa kambia resultado di elekshon. Pa kumpra stul, move bai aya banda, kumpra un stul mas, move bai aya banda, pa forma un koalishon manera nan ke. Den un pais reformá no tin e weganan mas, ta basta. Anto ta esei ta lokual bo ta firmando. Anto de paso e sistema gubernamental a wòrdu reformá. Klaru, pasobra ta esei ta e reforma na e strukturanan awe fundamental ku no ta funshonando bou di e sirkunstanshanan ku nos ta bibando den nos demokrasia na Kòrsou awe. Anto, manera mi a bisa ora ati, e análisis ta ku ayera nan a usa e palabra reforma 28 bia, dikon? Pasobra nan ke hasi pa abo komo pueblo kere ku ta e palabra bunita, reforma, di nos tur pa nos tur, t'esei ta lokual nan ta bai hasi. No, shonnan. Lokual nan ta bai hasi yama medida. Anto e reformanan ku ta di nos tur i pa nos tur no ta reformanan ku ta hasi abo doló. Un ta reformanan ku ta bai bini ku ta bai afektá bo ekonomia den bo kas ku bo famia. Un ta un man ku ta bai drenta den bo saku i ku e ingresonan ku bo tin i apropiánan di dje pasobra ta bai pasa un reforma riba bo ku ta un medida. No, esei no ta e reforma di nos tur i pa nos tur. No, e lokual ku Asjes ku Jardim ta papiando di dje ta medida. Anto awe, 11 di mart 2014, meun koko aña pasá, februari 2013, nos ta bolbe bisa bo, empleado públikonan, check wak si bosan tin sindikato ku di bèrdat ta representá bosan. Paso aparentemente nan ta den un soño letárgiko, no realisando ku aanwijzing a kita, personeel stòp a sigui, aanwijzing a kita, anto tur e medidanan di aanwijzing tòg a keda riba mesa. Anto e pregunta ta, ta un cosmetic show henter e aanwijzing ta tanto ku el a kita pero tòg e medidanan a keda? Anto e pakiko but'el na promé lugá? Pero tòg ta tin un ekspreshon ofisial, formal, ku djabièrnè Rijksministerraad a kita instrukshon riba finansas públiko di Kòrsou. Shonnan, mi ta laga bo ku e análisis aki i lokual a sosodé ayera pa esnan ku no a sigui e rueda di prensa di e pèrdedónan ku awe ta gobernando nos pais. Bo ta na altura awor aki. Bo ta al tanto di lokual a sosodé. Nan a kanta medida i mas medida. Nan no ta kla ku e pueblo di Kòrsou i nan no tin kunes tampoko pasobra ta hende ku abo vota p'e. Nan no a bai bario, nan no a bai elekshon. Nan no tin kunes. Ta defuntu huntu ku otronan ku a forma e koalishon di traishon a forma e gobièrnu aki, nan a yam'el e takenkabinet, tres di nan a bana awa, entregá retiru, a bin tres nobo, Asjes. E señora Nan a kambia asina tantu biaha no sa ni kòrda nan nòmber, Jean Marie Francisca anto Stanley Padua. E tres n'ei a kambia bini, e otro seisnan tabata ta e mesun ministernan di e takenkabinet, e gobièrnu di profeshonalnan, ku a bini pa den seis luna drecha tur kos. Shownan, tin mas medida na kaminda, empleado públikonan check wak ku bosan tin enberdat sindikatonan ku ta representando bosan i ku nan ta bezig alert, alert, nan mester ta alert, nan mester ta proaktif, promé ku e kos dal bo nan mester a kuida bo kaba pa e kos no asota bo, pero aparentemente nan no ta dinámiko, mi no sa, ayera nos a komuniká, nos a papia ku un par di hende, nan di nan no ni wak e rueda di prensa. Ke men, nan no sa ta p'esei awe, nos a dediká un tiki tempu, anto shonnan wak e señanan, wak e señanan. Parse, Jardim tabata parse Bobby Cox ayera sintá na mesa den Fort Amsterdam di shete, dunando e hugada p'e siguiente move di tersera base pa home plate. Shonnan, tin mas medida na kaminda, e kosnan aki ta serio, un ekonomia stagná, mal pegá, 3000 hende ku a pèrdè nan kuponan di trabou tur dia. Hende puntrando, Schotte, kon mi ta hasi? Mi tin hür pa paga, mi tin outo pa paga, mi yunan tin ku bai krèsh, mi tin yunan ta bayendo skol, middelbare school, mi tin bukinan pa kumpra, mi yunan ke studia, mi ke duna nan un mihó futuro ku ami tabata tin tempu ami tabata mucha. Mi ke superá lokual mi tata ku mi mama no por a duna mi. Den e sirkunstanshanan aki shonnan ta un solushon tin, sostené Kambionan fundamental ku tin ku bin den nos pais. Reforma, paso un mihó Kòrsou ta posibel. Bon nochi. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, paso un mihó Kòrsou Ta posibel! Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.